Ngadjo urese makadre walo pvanu wontsi pia. Ngamdjo risalimisa ye ba wandru wa baba pia. Wanene mndru ati neze ngozi ya masini ya leo. Tsi ndo matwari. Sha leo watsauwa wapvahe linu. Pvanu mi tsiyo djo upvaya hama ndawo, sha wo ndo djo kaurongowa, pvake tafauti. Sha wanu wontsi pia wandru wa baba. Watoto watso pia baba kwatsi pvanu, pvanu pvao pvanu. Sho baba waelewa, waka baba wandi hawa sintsi mbapvi, wa baba wahe baba waka wa sintsi mbapvi, sha kapvudjapvira muda, waelewa, waripveze radhi sontsi. Hauka, emana waka wa sintsi hindri, waka upinga pvale Bambao, e makadre wahe Bambao kwatsi pvwadzima, waka upinga pvanu kwahitalifianao, waka upinga pvanu kwatsudjulana. Apvo nge, wadjo wadja hundre zinu kwa izo pia ngizo, pvanu ngwao pvwadzima, adi ngwadjulanao, adi ngwenda mwendo mdzima, yapvo waka wa sintsi mbapvi sha waelewa wambeleze radhi hwandza he Mwenyezi Mungu. Ngadjo wasi. Ngapvo fasiri ya pvili, yaka eza bari hindri ni ye Bambao waka utsauwa wadje Ikoni. E fasiri, tsi ndo uka udje fanya atelier, au rifanye pré-campagne ya hezi djao. E fasiri ndo kala mba Bambao, na linu Bamba. Hauka ze ntsi zontsi pia, hena ntsi mdjona ze ntsi zo ngizo na ngome. Badi ye Bambao ya hatru. Hauka ye Bambao, wa Ikoni amba kapvatsi Bambao, kapvatsi ngome, ke Ikoni ngiyo. Kapvatsi ngome amba Bambao, ke Ikoni ngiyo. Yapvo narikaze simu ya Bamba, ya Bambao, ilo Bamba, sha la Bamba la wandru waswaliyo. Halafu wandru waswaliyo leo timiza imamu watru Azali, wende tukaruswaliza Bambao. Adi yaswalize Komori. Yo nde mana kaudja rikena ne baba. Yo nde fasiri yaka, ikaudja renese ne Bamba, la Bambao yaka ngilo, ilo ngarililao Ikoni, e imamu Azali. Mtsodja nike mda kwa ka wendja pvala Amerika amba, madibura matsona pvale kandi se kandzazi. Nde wamdjozi ya kabuli, wakara haka tubweze kampani. Emana na bayo, ngapvo walika ngapvo djana yanke itwa shahuro. Hauka ramba ngandro rafanye mkontsi wahe kampani. Hauka embi aldekeziza, wode mrika ugarwana ukange na mishindzi ya hende santsi. Apvahandza mungwe mngu tsabu embi ali hantsi za pare, nde gari langu litso mwenyeha, garitina mwenje, garantsi lopitali, yarandisiza université ya Zibua, ngapvo mndru wakati na mishindzi, basa tonde dja mbalu, numa kama wala kama mvungu. Sababu nanja umba Azali, sababu wade umri handisa izo. Imato siku ndjo umba Azali, nge udjo ndjeti djaviba. Sha sababu wade yafanye zeno kwa izo, tsoni kumbula mdzima yafanye izo, mtsidjo mvumbua. Apvo nge pvanu, e pvanu ngapvo mndru koparo pare. Wala kukwe pare utsundja djaviba udjulume. Kati mndru koparo pare. Kati mndru koparo mwenje. Apvo nge, ngapvo wandru kaukatanda zinu zivumbula. Sha izo ngadjo za Bosco ni. Apvo nge, izo raka nihimisa pvanu, ndo uka nihakikishe ka omdji wa Ikoni unu, unu sa ubwe milango yahayo, undo mdji wahanyu, haina ndrongoo mwandzo mzifanye hunu, haukaya, ngapvo wandru wamba ka oshababi, eka mtsono ko oshababi ndo ahima, ka mtsono mndru mbaba mrengani pvanu. Mwona kani oshababi ndo mrengani. Yapvo zo kazi ya wankosa. Hauka kamna mndru wa mahame ba minani yafanya nayi. Sho wana wanu waelewa ka wo ngwaona wa baba. Na pvo karidjadjo ka ngatsi ndawo hauka mana ya mwana midza. Udjo fanye ze bileo, maudjo fanye ze ndjema, sheka ngwa midza yo helewa. Yo nde namna kao wana wanu wa Ikoni, waelewa ka usiku wakamba na midze, wotsoziya. Usiku pvatsu liko udaza keka lwambia, ofikiri wala ulamda, sheka lwambia kana mziye, wotsoziya. Ushahidi ngamuonao, ya uka wandru wadja mrengano magarini, wadja umhatini, adi wa koda wanani pvanu, hesa mndru kandza mwarumie, mwarumie, adi mndru waishele usoni hotena. Mndru waishele usoni hotena. Apvo nge wanu, ine sécurité ulaniyo, rika urango tibanza referendum, watotomba pvatsi jeshi unu. Na pvwetsi kamili yelezwa majeshi. Ikoni wamba kapvutsa hapva jeshi. Referendum ifanyike. Wontsi nde ula ubagufu, izo ndrongoo za kweli. Leo wadjamba, ngarandzo rifanye pré-campagne. Wasamba shikana subuti sayi, amba apvo nge kuna wana, wala wa, uisha kwendo hama lodjo dja hambi, sawanu. Apvo nge rikandza kito shaidu wa hali yapvo, Parce que zindrongo izo, kwenye hanyo pvanu, hena namna ikao mndru kandza muyirumie, au muyiswarifu, ngasi, ngasi, ngasi. Eza kazi djo, eka tsidjo pvokaza, akana tsukaza, dakika mbili, kazi djo pvokaza. Pvanu, Imamu wahatru kamba Imamu Azali ndo nafasiri ya saya. Haukado handani, mndru yakana ezi, ya irantsi ye, yende tsagulwa. Riono hafanya baada Taki, leo ridja riono baada pvanu. Ustadh Abdurrauf Tsoyi pvanu, wakati walo dongo, eka mba uliso wanu bakaka tsaza, leo la bie mana, kapvatsi undru zo hamba. Ngapvo wambao, atowe constitution ya wandru wanane, eka mndru atowa wandru wanane, apvo kusha zuma ngo minane, ewe, ala tila wendji. Na mndru abe mafude ka utowa wandru wanane, uvukisha nusu mengo minane. Yo nde eta iso amba ka atowe constitution, eba ne constitution mwe ndiyo katsuenda, ka unu mwenje kotsuenda. Eba itsiyo mwe pale katsuenda, kazifanyiwa. Yo ndo muhimu. Sha ngapvo ya saya ya ajabu, ya uka waye dje, nde mndru yakana mbahi, yenda fidia, no umati wahe waunihe. Yo Nabi Swalihi ndo sebala, wafunda wa Nabi Yunusa. Hende fidia harumwa djahazi, baada djahazi ngandzo izame, yapvo ngandzo ngapvo mndru pvanu, ikao nge ajali. Sha hadjitowa fidia ya ro baharini, ne avukishe o ulemengu lwa mwele djahazi. Sha Mwenyezi Mungu hakaeleza ka e nabi ndawe hende hamdru susike pvala hundrwadji, hadjangari ulemengu hahe. Wo ushahidi wa saya uka Azali ngena ezi, hamba ngu irontsi, yende yalauze, eka kweli wandru wanu ngwamwandzao. Pvanu tu, pvanu hali ndo baka tu irantsi, sha pvanu ngandzi yalauze si Isilamu ngalimwandzao ye kweli. Basi ngalimwandzao na si ngadjo mregeza, ko handza ye Rabbal Alamin. Apvo nge, apvo djo kaza, ngapvo dua. Wakati wa mbele kamla humbwe parime wa Rasul sallallahu alaihi wasallam, humbwe mwedje wa Luluma, humbwe université, wandza crise. Sha ngapvo dua, hauka dua, narirenge pvanu, wandru wanga hale dua na makafiri. Sha pvaha, ngarwana na wandru ka kwatsandza ezi ndjema zamba. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا فانصرنا على القوم الكافرين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wazee wangu, makadre, walo pvanu, wakati wa sindu wanu tsi kadre. Hazamba pvanu kaya, wandru walo pvanu watriya eni harumwa opposition, sha watriya ze cravate zao, wananyasi maulama, wanashe hangu, mashababi, ikao mlo pvanu, assalamu alaikum. Leo, linu bundjilio makhsusi, pvoko luka lukaya, haku mabundjilio madaha. Lufanyiha bese wakati ushashi, harumwa wandru wandzo watwaliye wafariki ndrongo, séminaire. Iyo wandru dja wakantsi watwaliya, ili wapange ndrongo wendo wende wazifanye halafu. Donc, leo tsi lusiku ya propagande. Au tsika mwambia, zuku wangu, mdjomba wangu, grand notable. Ukaya donu wangu, baisho ndetsi, shushindi, shosho kopangwa leo. Wanu ngwadjo kopa, leo wanu ngwadjo wapange ze ndrongo zao. Nge pvanu tsanganya pvanu, hapati zindji. Ikao ngapvo CRC, wakamili utrendo ndrongo we, ngapvo Orange, ngapvo EMP, ngapvo Kuja, ngapvo Rabi, ngapvo Kadim, ngapvo ze parti pia zikao ndo zishangiliyao, ezi ya mheshimiwa, Azali, wa, ilo hunu babao, wadja wakantsi, wadja wafikiri, waone ena mnadje, udjoka hendelea, harumwa e kampanyi. Kampanyi ikao ngadjuwao ukaya. Ele bavu lahatru wilo wilo she, ndo bavu ikao ritsunguwa. Hau Mnyezi Mungu hadjaaliya, hau zimkiniha. Uka kapvatsi mndru ikao hatriya e candidature ya uraisi. Sha ngadjo ukaya e bavu yahatru inu, inde bavu mdzadze yahe, raisi wahe daula wo. Inde bavu, pvoko, ndoko voti hakuu. E raisi wahe daula. Inde bavu, pvoko, heni voti za Azali yote nde hunu. Yapvo, ngamzidjuwa ndo ndo ndo, esha songe ya izo, ndapvi hata hundro hawo. Pvala mdzadze wahe, mwa hunu, mbaba wahe, Mhambu, sha Hambu, na mbaba wo, wa wandru wadzima. Sha leo ngalendo laonese, ya ukaya, pvala, oha mndru, ndo ha mdzadze mndru. Ukaya ngamonao, e mabavu piya towa, raisi, mayili, mararu, sina mbake wa hatru ngaye, wende raisi kamtowa. Amge kaudja pvanu kwezi, watsa uletsa. Ridje, rifanye ze préparatifs za kampanyi hatru. Rangaliye harumwa maha mili wa nusu raruma, eze faiblesse ndrini, ikao ndo rilo nizo, eze force ndrini. Halafu, ili rishinde rangaliye enamnadje ndo ridjoka uhenda harumwa ebwana linu, ili o leadership wahatru wa kibambao utsirengwa ni mndru ngwadjina. Yapvo ngamdjwamba ukaya, katsu jalouser wandru, wala ka wandru watsi jalouser, sha nganandzao regarder e leadership wahe campagne, au wahe ezi ya Azali, yaani nde Bambao. Yapvo kwezi ritowa wandru wahatru. Wana wasoma, wende watwaliye, ikao ema experts wao, wadjo waonese eze mbi zakaya, neze ndjema zakaya, halafu hasontsi pvanu, heni mndru ya contribuer, harumwa ezo za lazimu rifanye. E apvaha lazimu rifanye, harumwa e campagne inu, ili rishinde, rihundre majorité nyindji, hauka ngarisahao, ngamdjuwao, ukaya si wandru ikao, ɓenanda ubize uongozi inu, ngarandzao Azali yende au premier tour. Donc, ema experts wahatru, watowa, wende watwaliye, harumwa e Bambao inu, comment ridjo shinda rihundre plus de 70% pour e candidat wahatru. Donc, apvo hadisa, harumwa eze faiblesse, wadja, harumwa eze force, halafu eze objectif ya tola zinu, ridjinika, enamnadje, ngadjo itowa pvanu sontsi pia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Apvo ntupasa e parole, harumwa ema experts, waeleze tena wafanya hazi hao, yapvo apvaha, tsidjotsaha, eka ngapvo mba matangazo yendao direct apvaha, iziye, idje nengeze conclusion, sha harumwa mahadisi yanu, ridjo andza wake kawaka diffusion, idjo enda en direct, yapvo ngaridjeshina marahaba mindji, ni mfanyao ze direct, sha ridjo andza rifanye huis clos apvaha, rihadisi kibambao, ngesa ila wandru wadjuwe izo zalawana, ndo mdjondja mzidjuwe halafu. Wassalamu alaikum. Apva mpaswe matwe. Assalamu alaikum. Muvra malihaku. Ngamzimo mbapvi e direct, mana pvale djile ngulo huis clos. Ngaridjo onana hosoni ho tsena. Inu nde mouvance présidentielle ya Ibambao ngwaonanao. Ono ikoni wa Dahalani. Eze faiblesse, neze force rilo.